السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka الحوار بين السلفية والصوفية. Mi calminii on, mi juurike on, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Bandiraawo Ceerno Abubakar. Ceerno Abubakar an o mo mi nangi numéro mum. Ceerno Abubakar, min fii maa kam, mi faamaari ma tigi tigi on. Mi faamaari an hay si ko a tijjaaniyanko, ko a supporter. Ko a supporter, a anndaa tijjaaniya on. A anndaa ko hen ko woni ka laawol tariqa tijjaaniya few, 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 few. Sabu no yewtirta non, ɓaawo nde kaaluɗaa, caggal kaalugol maaɗa, mi faami wonde an a anndaa tariqa tijjaaniya few, an ko a supporter. فأنت إلى السنة أقرب. An ka ka sunna ɓurɗaa ɓattaade. An ka ka sunna ɓurɗaa ɓattaade. Ɗa faalaa non defandude tariqa tijjaaniya on, kono a faamaari. A nanii miɗo kaala innde, miɗo janto innde Ceerno Moodu Karam. Miɗo janto innde Ceerno Samassa Matam. Miɗo janto, miɗo kaala innde Alaji Ibrahima Niass. Ceerno Muhammad Lamin Sy. Wawɓe ano ɓe, mi janti innde ɓe bus, bus. Mi kaali yeeso ɗon ko mi faalaa yaa faamu kon, kono an jaa ka faamaari yewtere nden few. Si tawii ko a tijjaaniyankoojo tigi, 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 aqidatan, hara ko finde Ahmada Tijjaani nden woni ko fiɓuɗaa, ɓee ɗoo wonaa ɓe waliyaaɓe. Ɓee ɗoo naa ɓe waliyaaɓe. Menen Ahlu Sunnati wal Jamaa, meɗen waawi jaɓude wano Ceerno Samassa, Ceerno Moodu Karam, men inna ɓe ko ulama. Men wi'a no Ceerno Moodu Karam, inna ɓen ko waliyu. كان تقيا، كان زاهدا، عالما، ورعا. Men yewtiran non, men kaaliran non. Kono ka tariqa tijjaaniya tigi, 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 فكل هؤلاء ليسوا بأولياء. Ɓe wonaa ɓe waliyaaɓe fef. Sabu honɗun? Ceerno Ahmada Tijjaani maaki. Ceerno Ahmada Tijjaani o kaali ka deftere makko Jawahirul Ma'ani, o wi'i, "أنا خاتم الأولياء." Kanko timmini waliyu. Waliyu alaa, لا ولي بعده. Waliyu alaa ɓaawo makko. An a faamaari, ko ɗum waɗi musiɗɗo meɗen Ceerno Usmaan Ba woni ɗo Gabon o, o wi'i Tijjaaniya bonni haqqil Fulɓe. O wi'i Tijjaaniya perdini Fulɓe. Woɓɓe wi'i ɗum ko ƴattoore non, ɓe mettini, ɓe sattini, kono ɓen ɓe faamaari. Ɓe duwano faamude. Ceerno Usmaan Ba Gabon, si ɓe faamuno mo moƴƴa moƴƴa, mbete ɓe faamiino mo, ɓe anndayno Ceerno Usmaan no mari haqqil. Ahmed Tidiane, o ittu taw kala ko wi'etee waliyu kon, o wi'i, "لا ولي بعدي." O wi'i Annabi صلى الله عليه وسلم، الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم, kanko woni خاتم الأنبياء والمرسلين. O wi'i, "وأنا," kanko Ahmed Tidiane, o wi'i, "خاتم الأولياء." Yani, no anndirɗaa non, annabaajo e nelaaɗo alaa ɓaawo Annabi meɗen Muhammadin صلى الله عليه وسلم, si a wonay tijjaaniyankoojo net, a wonay tijjaaniyankoojo Texas, a wonay tijjaaniyankoojo bidabt, hannde kadi a jaɓataa waliyu goo no woodi baada Ahmed Tijjaani. Si a jaɓii waliyu no woodi ɓaawo Ahmed Tijjaani, haray فلست بتجاني, haray an a wonaali tijjaaniyankoojo. Bal haray an ko a anti tijjaaniya, haray an ko a diddu tijjaani. Ko ɗum waɗi onon hiɗon dogude fii ngol laawol tijjaaniya, hiɗon supportude ngol, kono on faamaa ngol. On anndaa ngol. Annduɓe tariiqa on tigi, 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 ɓe suuɗude bonki wonki kin nder ton. Ɓe jaɓaari on hollude ki. Ko ɗum waɗi ɓe alaa on jannude Jawahirul Ma'ani. Ɓe alaa on jannude e defte maɓɓe, wano deftere wi'eteende nde, Allah, no nde deftere nden, Yaqutatul Farida, e defte wawɗe waɗe, ɓe jannataa on ɗe. Sinndo ɓe janni on ɗen, on wallinay Tijjaaniya automatiquement. No winndi ka Jawahirul Ma'ani, Ahmed Tijjaani o kaali, o yamiri taaliba makko Ali Harazim yo winndu ka Jawahirul Ma'ani, waliyu alaa ɓaawo makko. Waliyu yaagal ko wi'etee waliyun ba'da Tijjaani, ɗum ko haram, mamnu fi tariqati Tijjaaniya. Ɗum no harmi, ɗum dagaaki, wowletaake. Ko ɗum non mi jantanii ma, mi inni ko honno non Umarul Fuuti woniri waliyu? Ko honno non jooni Ceerno Sama Sama Tam woniri waliyu? Ko honno Ceerno Ahmadu Iliya woniri waliyu? Ko Ceerno Muhammad Lamin Sy, ko honno woniri waliyu? Ko honno Alhaji Ibrahima Niass woniri wali? Ko honno Ceerno Saad mo Dalen, Fuuta, Guinée Conakry ga woniri wali? Ko honno Ceerno Abdourahmane Ba Labe, Guinée Conakry ga woniri wali? Naam, ko honno Ceerno Ibrahima Sow, honno de Mali, Ñooro, ko honno o woniri wali? Tawi Ahmada Tijjaani, ɓee ɗoo fow ko ɓaawo Ahmada Tijjaani ɓe ari. Ahmada Tijjaani wi'i waliyu alaa ɓaawo makko. Idan ɗoo ko gootel e piiji ɗiɗi. Imma ɗun ɗaa, maa imma ɗun ɗaa. Ko goo, Ahmada Tijjaani on fennii mo onon tigi. Si on wi'ii ɓee gaa ko waliyu, haray on wi'i Tijjaani ko fenoowo. Haray hannde kadi na wahhabiyankooɓe ɓen hoyni Ahmada Tijjaani, wonaa kamɓe ƴattii mo, haray ko onon Tijjaaniyankooɓe tigi ƴattii Ceerno mon. Mafhum? Haray on ƴattike Ceerno mon, on wi'i ko fenoowo. Wano yimɓe sunna ɓen kan, ɓe waɗaa ishkaal, yimɓe sunna kan, la yashukkuna fi kawni Ahmada Tijjaani dajjalan wa kadhaban. Yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, kamɓe ɓe yeddondiraa, ɓe alaa ishkaal. Hiɓe jaɓi, ɓe fow ɓe fottani wonde Ahmada Tijjaani ko dajjal, ko fenoowo. Si onon kadi on wi'ii wonde ko fenoowo, haray fa lillahi alhamdu wal minna. En yetti Allah, jaa al haqqu wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqan. Goonga arii, meere yahii, meere kañum kan yahay tan. Awa. E si tawii on wi'i o woyee ko Ahmada Tijjaani wi'i kon ko goonga, waliyu alaa ɓaawo makko. Haray on wi'ii ɓee ɗoo cernaaɓe mooɗon fof e cernaaɓe men fof, arɓe wi'i ko waliyu, maa wi'ɗen ko waliyu, haray en wi'i ɓe cernooɓe fof ko fenooɓe. Haray on fennii Ceerno Samassa, haray on fennii Ceerno Modu Kara, on fennii Ceerno Ahmed Iliyaw, winnduɗo deftere wi'eteende Al Mustaqbal. Mustaqbal Hadha Din. Haray on fennii Alhaji Ibrahima Niass. Naam, haray on fennii ɓee ɗoo. Si on goonginii Ahmada Tijjaani, on fennii ɓee ɗoo, laysu bi awliya, wonaa ɓe waliyaaɓe. Si on fennii Ahmada Tijjaani, on wi'i ɓee ɗoo ko ɓe awliya, haray fa lastum bi tijjaaniyyin, haray hannde kadi na on tijjaaniyankooɓe. Idan, ndaaru hakkunde ɗon. Goo, on goonginii Ahmada Tijjaani wonde waliyu lannii, idan ɓee karamokooɓe sakkitiiɓe gaa fow ko fenooɓe, wonaa ɓe waliyaaɓe. On fennii Ahmada Tijjaani, en jaɓii ɓee ɗoo karamokooɓe ko waliyaaɓe, idan haray na on tijjaaniyankooɓe. Ko ɗum mi faalaa yaa faamu. Ko ɗum mi kaali e yewtere am. Nannguɗaa audio on kono a faamaali. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe julɓe wonɓe ka majmu'a Al-Hiwaru Bayna Salafiyyati wa Suufiyya, banndiraaɓe julɓe, yimɓe sunna salafiyankooɓe, mi salminii on calminaango Islaam, mi juurike on, mi ñaaganike on moƴƴereeji, mi wi'i assalaamu aleykum wa rahmatullah. Suufiyankooɓe, tijjaaniyankooɓe majjuɓe, miɗo ñaaganii on Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala peewal, yo Allah fewnu on. E am o neɗɗo mo mi namgi e dow numéro muɗum ɗo, am kam ko a jaahil, am kam ko a jaahil, hadakallah. Am ko a jaahil. Min mi ɗuuɗaa wowlude ɗum. Sabu wi'ugol ana, man qaala ana fa laysa huwa. Se goɗɗo kam woni hino mantoo, hino townitoo, hino wi'a ko min nii, haray anndu naa o goɗɗum. Mi wowliino, mi kaalaniino on ɗum ko ɓooyi wonde. Min mbii mi naati ka mojobere ɗoo, ka groupe ɗoo, Alhiwaaru Bayna Salafiyati wa Suufiya. Ko onon tam, onon tam, onon tam, on fof e mooɗon, onon tijjaaniyankooɓe wonɓe gaa, si on naatii nder gaa, ko adotoɗon wi'ude yimɓe sunna ɓen ko ɓe jannga. Onon hiɗon janngi. Honto jannguɗon? Honto jannguɗon? Onon on janngaari ka Alqur'aana, ka Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i goɗɗo, "Wa adallahu Allahu ala ilmin." Allah majjinii mo e dow himo fiini. Allah majjinii mo e dow himo rewti defte. Allah majjinii mo e dow himo naamu naamun nii ganndal. Onon kan on janngaari ɗum. An wonɗo mantorde ganndal ɗoo, aaya Qur'aana sa fuɗɗike ko sakkitortoɗaa ko sadaqallahul azim. A gaynataa aaya, a joofintaa aaya Qur'aan. Ɗem aayeeje ɗe wonɗaa fuɗɗaade fof, fof e majje, mase ma sellaa, darorɗe ma sellaa, aayeeje ma alaa timmude. Aaya sa fuɗɗike ko sadaqallahu, sadaqallahu. A alaa aaya mo joofintaa. An ko a jaahil. An fotan ma ko deƴƴugol. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Kala tawɗo no gomɗini Alla e ñalaande sakkitorde, yo o wowlu ko feewi, ko yooɗi, maa yo o deƴƴu. Yahi ɗaɓɓitaa defte hadiiseeje ɗen, shuruhuuji ɗin, ko honno oo ɗoo "فليقل خيرا", oo khayru ɗoo, ko honɗun o firaa? عند العلماء، عند العلماء. Ko honno ɓe firiri "فليقل خيرا"، "فليقل حقا، فليقل حقا"? Yo wowlu goonga, onon ko e penaale wonɗon. Hiɗon taacoo fefindoo e dow Allah tabaaraka wa ta'ala. An ko a jaahil, aayeeje maa Qur'aana sella, hadiiseeje maa si a fuɗɗike wi'a, "أو كما قال رسول الله." A juulataa hay e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, mi heɗike audioji maa, mi nanaali ɗa wi'a "صلى الله عليه وسلم". Si a kaalii innde Sheykhu mon Dajjaalu Ahmed Tijjaani wi'a "رضي الله عنه". فأين حبكم للنبي صلى الله عليه وسلم؟ Honto giggol mon ko yiɗɗon Nelaaɗo woni? Haɗa sikkude men jannga fii Ahmed Tijjaani من هو? Heeferɓe portooɓe winndii fii on. Aarabeeɓe karamokooɓe winndii fii makko. A faami? Meɗen anndi ɗun. Men faalaaka wowlude gaa fow haa ɓerɗe yimɓe ɓen metta. Si tawii non ko ƴattagol e wi'ugol ko an janngi, yimɓe ɓen jannga, men addane ko winndii kon. Men holle defte ɗen. Ko a jaahil. Hay Salaatul Faatihi a waawataa prononsude, ko Salaatul Faatiha wonɗaa wi'ude. Ɗun ko Salaatul Faatiha, ko julde e dow Faatiha firetee. Ko Salaatul Faatihi. Salaatul Faatiha. يا سلام. أي كلام هذا؟ Honɗun e yewtere nii kadi? Idan am kan ko foti, ko ko ɓe wi'ata kon ka anglais, "To satisfy a fool is to accept with him." You know? "To satisfy a fool is to say, 'I accept you.'" Am kan ko ɓay ko a njofooru, ko a komooru, hay mo nani hito ma anday ko a jaahil, ko a komo. Mi anndaa no hoore ma fotata, kono nde fof e mayre ko nde majjere. Am kan men torii Alla, yo Alla fewne, yo Alla holle laawol. Hay ko jokkuɗaa kon a anndaa, aɗa jokki Tijjaaniya a anndaa ɗun. Heɗo ko kaalataa, heɗo ko kaalataa. Min ko haala hon ka mi wowli. Mi inni لا إله إلا الله, wonaa Ahmada Tijjaani addi ɗun. Jibineede Ahmada Tijjaani duuɓi 1150, ujunaare timmunde. A faami? E 150, 1150 ans, 1150 years. Ɓaawo jibineede Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, ɓaawo Nelaaɗo ferii, ɓaawo Nelaaɗo faatike, Ahmada Tijjaani ولد في عين ماد. O jibinaa Algérie ɗoo. C'est un berbère, il n'est même pas arabe. Ahmada Tijjaani ko berberejo. Yahu ka Google ndaara, janngu defte taariika. C'est un berbère. هناك فرق بين العرب والبربر والتوارق. Tuareg e berbère e Aarabu, ɗun no serti. Am kan a jannga a anndaa woni. Hay ko jokkuɗaa anndaa. Mi inni Ahmada Tijjaani naa kanko addi لا إله إلا الله. Wonaa kanko addi istigfaar, أستغفر الله. Wonaa kanko addi صلاة على النبي. Ko ko addi kon, ko ɗun ella yi'aa e mun. Ko o addi ko Salaatul Faatih. Hay Salaatul Faatih o wujju ɗun, o kidnapu e juuɗe Muhammadul Bikri. محمد البكري هو الذي ألف الصلاة الفاتح لما أغلق، وافترى وقال فيها ما فيها. O wowli kon ko o wowli ɗon, o wi'i Salaatul Faatih ko wahyu. Wahyu ɓaawo nde wahyu timmi? E Ceerno am kam ko a jaahil. Masha Allah. A yaafoto, a yaafoto miɗo inna ma Ceerno am na hay an a fota wonde hay taaliba. Wallahi hay almuɗɗo. Am na a Ceerno. Si na ɗum honɗum woni kon ko mi kaali ɗon ko boni? Ko mi innuma hakkunde Ahlu Sunnati wal Jamaa e Tijaniya, khilaaf alaa hakkundeeji maɓɓe fii laa ilaaha illallahu. Ahmada Tijani wonaa kanko addi laa ilaaha illallahu. Laa ilaaha illallahu ɗum gila e baaba Aadama, ben meɗen Aadama alayhi salatu wassalam, ɗum no wowleede. Ka a janngaari ka tafsiruuji ma'na huwa al-awwalu wal aakhiru wal zaahiru wal baatinu. Huwa al-awwalu, ɗum no yaade e laa ilaaha illallahu. Huwa al-awwalu, ay laa ma'buuda fil awwali siwaahu. Alaa rewetenooɗo, alaa duwanooɗo reweede, hannduɗo e reweede ka arande laawol tanaa Alla. Annabi Nuuhu wowli ngol, Annabi Muusa wowli ngol, Annabi Ibraahiima wowli ngol, Annabi Iisaa wowli ngol, Yuusufu wowli ngol, Daawuuda wowli ngol, Sulaymaana wowli ngol, Bilqiisu wowli ngol. Denndaangal nelaaɓe annabaaɓe wowli ɗum. Kere Ahmada Tijjaani no attii ɓen? Ahmada Tijjaani no attii ɓen? Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 1150. O attori Ahmada Tijjaani fergu makko, o maaki: "Khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illa Allahu." Ko ɓuri moƴƴude, ɓe maaki ko ɓe kaali kamɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam e ɓen annabaaɓe attiiɓe ɓe ko la ilaha illallahu. Idan ko Ahmada Tijjaani addi la ilaha illallahu haa daroɗaa ɗo fena wi'a wonde menen ko men añiri ahlu sunnati ko añi ko la ilaha illallahu. Hombo waawi añude? Kala añuɗo la ilaha illallahu ko Alla o añi. Man kana aduwwan lillahi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Goɗɗo no waawi añude Alla tabaraka wa ta'ala? Ɗum waawaa wonde. Idan na la ilaha illallah woni problème. Kullu muslimin yantiqu bi at-tahlil. Menen meɗen jangi defte ɗe maamiraaɓe amen, soriraaɓe amen fulɓe Fuuta windi e pular alpule fulfulde ɓe windi. Subhanallah. Maama sorooɓe amen ɓe windi defte e pule. A faami? Konngol ɓurungol teddude, konngol ɓurungol lafzeede e mawnugol baraaji e cowalle, ko han e haylilagol. Yani la ilaha illallah ko konngol ko ngol ɓuri moƴƴude e kala ko wowletee kon. Astagfirullaha, ko Annabi Nuuhu yamirnoo yimɓe mum. Kere on faala wi'ude Ahmada Tijjaan no hecci Annabi Nuuhu? On faala wi'ude Ahmada Tijjaan no atti Annabi Nuuhu, kanko addi astagfirullaha? Ahmada Tijjaan taw Qur'aana gayni jippaade no windi ka Qur'aana, "Wa qultu astagfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ka on faala wi'ude ko Ahmada Tijjaani addi salaatul Ibrahimiyya? Salaatu ala nabi, kanko addi ɗum, o taw ɗum no windi, yamiraama, no gollireede. Ko ko Ahmada Tijjaani addi kon, ko ɗum men wi'i alaa ka diina ton. Salaatul Faatihi, ko honɗum waɗi Salaatul Faatihi salaatu kufriya? Mi fillitano ma, li annaka jaahilun, allamaka Allah, wa hadaka Allah. Yo Allah andinam, andine, yo Allah fewne non am. Ko honɗum mi wi'iri Salaatul Faatihi ko salaatul kufriya? Ko ma rumiya alayha min alfadaili biduni dalilin wala istidlalin. Ko kon ko bugaa e hoore Salaatul Faatihi ɓure ko anndanɗaa hoore ma alaa dalil, la min alkitab wala min assunna. Muhammadul Bikri kafara billahi jalla wa ala bi qawlihi bi anna salaatal Faatihi lima ughliqa wahyun ilayhi. Wahyun uhiya ilayhi. O yeddiri Allah kanko Muhammadul Bikri. O wi'i Salaatul Faatihi ko wahyu wahyinaaɗo e makko. Kay ɗa waawi yeddude ngol konngol? No windi ka komboosre mon, ka deftere mon ñooge, ka deftere mon pagaay, wi'eteende Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. En poubelle. Faami? Nden deftere ko dustbin. A simple dustbin in Islam. Ka ñooge mooɓi. Mi yiɗaa ñaaɗangol goɗɗo, mi yiɗaa, mi yiɗaa, mi yiɗaa. Kono am kan hiɗa foddi e ɓuri ɗum. An hiɗa wi'a sey yiidi a tetta e landaande. An mo acci di en ka faaɗi. Hara yaaja seeɗa. Ko law law wi'uɗaa faabe. A faami? Inchallah. A sikkude ko Allah tabaraka wa taala wi'no julɓe ɓen ko, "Wa harridil mu'minin." Am se yiidi hara ka faaɗi, faaɗi seeɗa. Saɗa faala a jogoto kaafa kan min mi waɗa juuɗe ɗen. Ko law, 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 mi haɓɓu ma. Donc suɓu ko wowlata, tasko. Muhammadul Bikri wi Salaatul Faatihi on ko wahyu. Ahmad Tijjaani ari wi ta'dilul Qur'an 6000 marra, hino fota e Qur'aana laaɓi 6000. Si goɗɗo heɓi ko ɓuri wahyu, wahyu gasino arde, an a suusi a wi Musaylamatul Kazzab ko fenoowo, ɓay o wi wahyinaama e makko. A wi Sajjajatu bintu Haris ko kaafira, ɓay o wi wahyinaama e makko. Ko hatta menen kadi men wi'a wa Ahmad Tijjaani kadi e Muhammadul Bikri ko kaafir, ɓay o wi wahyinaama e makko. Tawi wahyu lanniino. An tigi hiɗa anndi ɗum. Julɓe fow, Shi'a, Sunna, kullu muslimin, aw kullu man yadda'i al-Islam, yu'minu wa yusaddiqu bi anna al-wahya qad inqata'a. bi mawti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Julɓe fow no fottani wahyu taƴii, no accitii arde, sabu faatagol Nelaaɗo. Si goɗɗo arii wi'i wahoyinaama e makko, ko hatta men wi'a ko fenoowo? Fii hen ɗum. E refti Ceerno mon Ahmed Tijjaani, o refti non o wi'i wonde Salaatul Faati on ta'dilul Qur'aana 6000 marra, ɗum wota wowle, fii hen ɗum. Ko hatta ɗum wowle? An, a wi'i ko min ɓuri handude e fankude. Kono min siɗa faalaa, mi anndaa honto e aduna on wonirɗaa, ɓay non miɗo jindude, miɗo yaada Europe, miɗo jindude Afrique partout. Ko Amérique woni mi yahaali taw. Saɗa faalaa, ka faalɗaa woo en fottay e aduna on. Jonnu adresse tam, mi jonna adresse timmuɗo. Ka faalaɗaa woo, no gasa. Mois prochain, inchallah, hara miɗo Europe. En yiiday kala ka faalɗaa. Ɗon ko e hoore fenaande wonɗon. Hatta ɗum wowle, tariqatukum, tariqa kufriya, tariqa dalla, tariqa munharifa, tariqa dajjaliya. Ɗum ko bee wowle. Si a wi'i yo men addu defte ka windi, heɗo ko arata ɗo kon. Bon, suufiyankooɓe, ɓe wonaa sunnayankooɓe, wano wi'irta non wahhaabiyankooɓe, heɓe walli fii defte. Ndaaru deftere As-Sayyid Imam Al-Ghammari, on ɗon ko suufiyankoojo. Kono ko honɗum o wi'i? O wi'i, "Ahmad At-Tijjani laysa bi ma'dudin ladayna min al-muslimina." O wi'i Ahmad At-Tijjani ka maɓɓe kamɓe o kontaaka julɗo, ko ɓe suufiyankooɓe ɓen ɗon. Ko honɗum qaadiriyankooɓe ɓen wi'i fii Ahmad At-Tijjani? Ko honɗum Shaziliyankooɓe ɓen wi'i? Nusayriyankooɓe ɓen ko honɗum wi'i fii makko? Defte mun alaa, windaaki waali. Seɗa yana e yimɓe sunna, wi'a ɓe wahhaabiya, wi'a ɓe ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. E meɗen jangi ɗum ka defte wonde no jeyaa e mukhattataat, hiyaluuji ahlul bid'i, tasmiyatu ahli sunnati wal jamaa bi ghayri ismi sunna, wi'ugol yimɓe sunna ɓen inɗe ɗe wonaa yimɓe sunna, ɗum hiɗon andiraa ɗum, iftira'an ala Allah. Sa wi'i yo mi hulu Allah, mi jaɓi, mi jaɓi hulugol Allah ngol, kono an kadi hulu Allah, Ceerno. Tatakallam fi ma jahilta. Haɗa wowlde e huunde nde majjaɗaa. Haɗa wowlande huunde nde majjaɗaa. Hiɗa wowlande huunde nde majjaɗaa. Amma ko ko wi'uɗaa wonde woɓɓe no waaji, yimɓe piiri wardi. Onon anndi ɗum. Menen ɗum waɗaari, menen dow ka men wontiri Lagine gaa ɗum waɗaari hay nde wootere. Meɗen yaade ka village ji amen, meɗen waajaade ka mawɓe amen, meɗen yewde ka juulirdaaje. Mi addante ɗo jooni khutba mo mi waɗo e juulirde ka fulɓe heewi, ka mi yewtori fii sunna e nabzul bid'a, e ka mi yewtori fii tariqatukumul munharifa. Aɗa faami? Donc, si ɗum no jogii fitnaaji ton, ko onon anndi ka jogii fitnaaji. Da'wa salima, da'wa sunna ko da'wa salima minal fitan. Si ɗum addani on ton fitnaaji, ko an anndi ko honto yimɓe maayi, ko honto ɗum anni. Ene, on mooɓanooki ɗo Madina Gunaas. On mooɓaaki Madina Gunaas. Nde mooɓinoɗon Madina Gunaas, ɗon ko waajotooɗo ari huɓɓi ngen yiite mun, ko bombre goɗɗo liɓi ɗon, wonaa furno ataaya huɓɓi ɗon, wonaa gaz fetti ɗon. Yimɓe maayi, marchandise ji boni de milliards, de milliards. Ɗum ko goɗɗo waɗi ɗum. Accident ji no waɗde partout e aduna Allah on. Ɗum no serte ko goɗɗo goo bonni. Amma ko khawaarijiyankooɓe yahata fella e nder juulirdaaje, fella avion je, fella e hotel ji. Sa ƴetti ɗum a ɓaaki ɗum e yimɓe Islam, haray a faamaari. Haray ma fahimta. D'abord hiɗa Occident, hiɗa karane ɓen kono a anndaa Occident. Puisque a janngaari e juuɗe maɓɓe, a janngaari gannde maɓɓe, on huuwondira ko annduɗaa e maɓɓe, ko euro ji maɓɓe ɗin e dollar ji maɓɓe ɗin. A faami? A anndaa ɓe. Ko ɓe cukki Islam kon, ko ɓe faalana en kon. Ɗum sa ƴetti ɗum, a bakki ɗum e hoore julɓe. An e mun ton, ɓay a daroyto yeeso Allah, julɓe ɓen daroyto yeeso Allah. Am sa yamiri goɗɗo kulol Allah, yo accu tooñe, tawi am hiɗa tooñude woɓɓe, an e maɓɓe yeeso Allah ton, min wonaa min lastu bil haasibi, wonaa min hasboyta on fef. Mi anndinii ma tun, ko mi yewti kon yewtere an nden, ko goɗɗo mi jaabii, mi jaabii mo kadi. Si mi inni Salaatul Faati ko salaatul kufriyya, ko salaatu keeferankoojo, ko sabu ko wi'aa kon e makko. Jawharatul Kamal, Ko honɗun o wi'ira jawharatu kufriya? Allah tabaaraka wa ta'ala newni yo Alqur'aana, yo goɗɗo taamu jannga Qur'aana. Julde e mawnude, an tigi a addi hadiseeje ɗen, "Al ahdu allazi baynana wa baynahum as-sala, faman tarakaha faqad kafar." Abdullah ibn Abbas no maakana en, "Ma min amalin fil islami tarkuhu kufrun siwa as-sala." Alaa golle ɗe gollo gollata ka nder Islaamu ɗoo, taa si o accii ɗe gollude, haray o woni keefeero, si wonaa julde. Nde julde e mawnude, an tigi a addi ɗe hadiseeje, ɗa unji ɗe aayeeje, ɗa anndi ɗum ka waali. Allah tabaaraka wa ta'ala wi, "Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Sa heɓaari ndiyam, si on heɓaari ndiyam, taamee juulon. Ahmada Tijjaani holli wonde kanko jawharatul kamaali makko on jes. Taamantaake. Taamantaake. Ko honɗun o faalaa en wi'ude ɗon? Ko jawharatul kamaal makko on no ɓuri julde nden. Menen ko sifa ɗi men waɗi mulahaza, ko sifa ɗi men waɗi dirasa, ko ɗi men waɗi tadabbur, men faami, men wowli ko men wowli kon, men yalti e kon ko wonɗon e mu'un. Onon kadi yo Allah accintin on, yo Allah yaltin on ton. Faami? Eɗa adda, miɗo wowma heɗaade, ɗa wowla Ibnu Taymiya konnguɗi. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya. On eɗo sikkude yimɓe sunna no jogitori Sheikhul Islam Ibnu Taymiya e Sheikh Muhammad bun Abdul Wahhab, haa hewti e Sheikh bun Baz en e Sheikh Usaymin en. Eɗon sikkude yimɓe sunna no jogii ɓe ka jogiɗon Ahmada Tijjani, Umarul Fuuti, e Abu Yazid al Bastami, e Sha'rani. Eɗon sikkude ko ɗon yimɓe sunna jogitii ɓe. Menen meɗen jogitii ɓe wonde ko ɓe ulama, yajtahidun, yusibun wa yukhti'un. Hiɓe hawra, hiɓe falja. Konnguɗi maɓɓe na dalil, konnguɗi maɓɓe ɗin ko ɗaɓɓitanteɗi dalil. Fa haza min jamali aqidati ahli sunnati wal jama'a wa manhajihim. Ɗum no jeyaa e ko labini finde sunna, e ko fewni feewi laawol sunna. Tawde karamokoojo, ma min imamin fil islami yuttaba'u 100% wala yukhalaf. Sunna alaa on almaamiijo jokketeeɗo 100% mo lunndetaake, siwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Meɗen ƴetti ɗum e konngol almaami amen Maaliki, rahimahullahu taala, o maaki, "Kullun minna qawluhu yuqbalu wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabri." O maaki, wonɗo wo e amen konngol mum no ƴettee, no accee, ɗum kadi ruttee, sinaa o beliiɗo ka qabru ɗo. Fa ashara ila qabri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, o sappi qabru Nelaaɗo on. Ibnu Taymiya wonaa o ñentinteeɗo, ko o janngeteeɗo e juuɗe mum. Si o addi hawri e sawaaba, ƴettee. Si o falji, menen men wallinay, men waawa mo nde. Si Ahmada Tijjaani ukkike ngeelol, onon kadi ukkoɗon ngeelol. Si o naati yiite, naato yiite. Si Umarul Fuuti naati e kufru, naaton. Si Abu Yazid al Bastami unike e weendu keeferaaku, unoɗon. Si Sha'rani woopi, woopon. Laa. A faami? Donc, karamokooɓe ɓe, ɓe wonɗaa wowlude innde mum, ɓe wonaa ɓe ñentinteeɓe. Ko ɓe janngeteeɓe e juuɗe mum. Ko ɓe faamuuji ƴettetee e juuɗe mum. Nani? Faamon ɗum. Jaahil. Yo Allah okke ganndal, yo Allah faamine. O konnaagu ko woni e ɓernde maa haasidi. E ko ko faaminkinɗaa eɗa ñaaɗi, yo Allah jippintine. Ko fodunoo ko ko wi'ɗaa kon hara ko face à face. Jooɗiɗen hara yimɓe no heɗii. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Am fahim ɓernde am gaynaari ɓuttam nde mataw bee mi kaalane seeɗa. Bee mi kaalane konnguɗi seeɗa. A wi'i si tawi yimɓe sunna, aɗa wi'a ɓe wahhabiya, si ɓe faalaa peewal e kulol Allah, yo ɓe yiidu e yimɓe hulooɓe Allah ɓen jonna ɓe wirduuji. Am a miijitaaki. Tu n'as pas réfléchi. Lam tatafakkar. You never think twice. Tayyib, am kam mi faalano accirde nim, kono ɓernde am gaynaari ɓuttude e ma, ɓernde am gaynaari waalaade, wallahi. Caggal heɗagol ɗi audioji ma, mi ɗuuɗaa WhatsApp heɗagol audioji ɗin fof. Kono mi anndine tum hiɗa kaali piiji, e ɗin no hakkunde ma e Allah tum. Si ko an woni huloowo Allah, anndoyto ka darngal. Si ko an woni jannguɗo, ɗum kam men nanngii ma ɗo. Men yi'ii hay aayeeje Qur'aana a waawataa jippinde. Men yi'ii hadiiseeje a timminta. Men yi'ii hay Salaatul Faatiha a waawataa prononsude, ko Salaatul Faatiha wonɗaa wi'ude. Julde e dow Faatiha. A mi kaalane ɗo konngol. Am a wi'i si tawi yimɓe sunna ɓen no faalaa kulol Allah, ɓe faalaa peewal, yo ɓe ɗaɓɓitu yimɓe wirdu ɓen jonna ɓe wirdu. Poro, am ndaari hakkunde ma yimɓe sunna. Yimɓe sunna no mari ko wirdo. Yimɓe sunna kam wirdotaako sinaa kon ko selli e Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ƴettu Hisnul Muslim. Ƴettu du'aa'ul mustajab, da'watul mustajaba, ƴetta du'aa'ul muslim, ƴetta alkalimu tayyib, ƴetta shifa'u sudur. Ndaara defte lil Imam al Bukhari, hadiseeje. Kala zikru mo yimɓe sunna waɗata, a taway ɓe yettoma wonde rawahu fulan fi sunanihi wa kaza wa kaza. Ɓe inna sanad on ko an fulan, an fulan, mu an anun, mu an anun, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, Nelaaɗo maaki. Enen min rewirta Allah ko ari e koyɗol. Min rewirta Allah ko Allah fena e dow muɗum yaqazatan la manaman. No Salatul Fatiha e Jawharatul Kamal ardiri non. Ko min rewirta Allah, ko bima lahu sanadun, bima lahu sanadun min arrawi ila al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi la ilaha illallah meɗen jogiti, astaghfirullah meɗen jogiti, salatu ala nabi meɗen jogiti, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al azim meɗen jogiti. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika meɗen jogiti, astaghfiruka wa atubu ilayk. Meɗen jogiti kadi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Meɗen jogiti ɗum. Meɗen jogi subhanallahi bukratan wa asilan, nani? Salatul Fatihi lima ughliqa. Kon ko ɓurna Qur'ana ɗon men memata. Kala julɗo jon haqqil faalaɗo malal kadi o memata. Jawharatul Kamali ko ɓurna e dow salligi, ɓurna e dow julde. Ɗum men memata, kala malaɗo jon haqqil o wallinay ɗum. A faami? Refti ko ko wiɗa peewal no heɓo e juuɗe moɗon. Wa billahi alayka, ndaari leyɗe ka suufiyankooɓe ɓen Tijjaniya ɓuri marde doole, ka ɓura ɗuuɗeede ɗon. Ndaara leyɗe ka sunna ɓuri ɗuuɗde ɗon, ko honto peewal ɓuri wonde? Compare-toi. Please. Min fadlik, compare. Compare Maroc. Maroc ko bi'ru Tijjani, ko ɗon woni manba'u Tijjani on. Compare Maroc e Arabie Saoudite. Malgré ko añuɗon Arabie Saoudite kon, añuɗon Makka e Madina. Hakkunde Arabie Saoudite e Maroc, musiɓɓe julɓe, onon jindooɓe haylo, ko honto peewal ɓuri wonde? Parce que min miɗo anndi Casablanca, miɗo anndi Rabat. A faami, miɗo anndi Fas. Ɗum fof mi jindi Maroc seeɗa, miɗo anndi. Mi neeɓaari goy ka mi waɗi yontere, e balɗe 5 e ka mi waɗi yontere, e ka mi waɗi balɗe 10. Mi neeɓaari ton. Kono sa jippike Mohammed VI ka aéroport, e sa jippike ka aéroport Jidda, ko honto adotoɗaa yiide Islam? Ka hoore laawi, rewɓe waɗɓe hijab, ɓorniiɓe conci Islam, muurorɓe no Alqur'aana e Sunna wiiri non, hakkunde ma e Allah, Maroc e Arabie Saoudite, ko honto ɓuri? Ani suufiyaagal onon kon bonno, suufiyaagal koko Ousmane Ba Gabon wi'i kon, suufiyaagal perdini fulɓe, hayrini en. Bonni. Ndaaru Senegal. Ndaari Senegal, wa billahi alayka. Ndaari rewɓe, pornographie. Hannde Senegal, si a ndaari ka siteji pornographie, pornographie ko tournete Senegal. Hatta fi e maggalji waɗayɗi, hiɗa anndi zinaaji ko watta e muɗum, yimɓe wiyano yaade barkinoyo, ya waɗoya jima fi yo ɓe heɓu ɓiɓɓe. Ceerno accu, Ceerno accu. Ceerno accu, ta en wowlu fow. En wirtoto, ko en fulɓe. Si en aybini leydi men ndin, hara en aybi. Amma non kon ko wiɗa ɗon, an a taƴay daande goɗɗo fii mo aybini Tijjaani, a menen Lagine ɗo, si a memi ɗo suudu goɗɗo, Guinée Conakry, Guinée, République de Guinée, si a memi ɗo suudu goɗɗo, a sunnindo, a tawi ɗo na Sénégal, Ceerno, ka goɗɗo wolta wiya Tijjaani ko bidiya, yawon liɓon mo suudu, ɗum na Lagine ɗo. Si a memi ɗo goɗɗo fii mo wi Tijjaani ko bida, a wattata mum ka kaso luttata. Donc ɗum waɗi ɗo menen ko men libre. Hannde khutba an juma on ti ko fii bidiya mi wowli. Men wowlay ka radioji, men wowlay ka télévisionji. Ngon sengo ɗon, alhamdulillah. Donc ɗo waawa leyɗe goo ka haqqillaaji yimɓe ɓen hippa. Faami? Labe, Asima Tijjaniya on, yontere hannde ar miɗo waɗde ɗon bayana. Ko fii Tijjaniya mi wowli, mi jammiti kadi. Yalti Mamadi, honɗum sikkuɗaa? Yalti nul. Donc si a wi'i mo feeway ko yo jokku Tijjana, no anndaa ka wonɗon ɗon. Ka suufiya mari doole ɗon, ndaaru Algérie. Jiiɓoldu ko woni Alger kon. Bonki, zina, khumur, mukhaddirat, ko woni kon ɗon. Yahi compara ɗum e leyɗe marɗe sunna ɗe ndaara. Ayyuhuma a'dal, honto ɓuri feewude? Donc an a alaa miijitaade woni, a alaa taskaade, a alaa miijitaade. Heɗa wowlude wasi a mesira. Min si mi huɓɓanii goɗɗo, mi faalaama wolde, mi ƴettay kaydi e karambol, mi markana mo toɓɓe taw. Mi heɗi audioji maa ɗin, mi heɗitii, mi heɗitii. Mi tawi ɗa foddi e ne'eede. Faami? Haray ko ya wattan haqqil nde hiɗa wowla. Leyɗe suufiya ɗen, yimɓe ɓen ɓuri bonde e muɗum. Dal wa kafa bi shirki zamban. Bakkaatu ko mawni woo ko senngol e shirku o woniri. Kala ka yimɓe shirki, ashirku akbarul kaba'iri. Mi wowlii ɗum mettiima. Enen on gollitirta lasraari hakkunde ma e Allah, ilmu sirri. On winndata kaatime, on winndata talki, on winndata naseele, ɗum fof alaa ka tariqatikum. Hatta za'imu tariqa kana sahiran, haɗa anndi ɗum goy, hay si mi firaari ɗum. Hiɗa anndi ɗum. Himo janngi ilmu sirri, o wii wo ko himawiya o janngi. Haɗa anndi ɗum. Ɗum ko kufrun non. Ashirku kufrun. A si sifa ɗum ɗo wowlaama mettiima, aɗa du'anoo waɗde doy. Kono non si tawii hiɗa faala, en toroto hooreeɓe ɓen ka organisation nga, ka majmu'a, ɓe potto, waɗen jour, heure, ñalaande, e tam ka aren waɗen débat, an e min. Mi invitiima hatta natawajad. Fii en waɗu face à face. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Ɗo kaka Muqarrarul Fiqhi, al-juz'u thani. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. Mo janna en ɗo damal fii laaɓal ngal, al istinja'u wal istijmaru. O waɗi su'al, landal makko ngal, mal istinja'u? Jawaab, o waɗi jaabawol ngol, al istinja'u izalatul khariji min as-sabilayni bil ma'i. O addi su'al ɗimmo on, landal ɗimmal ngal, o namndi, o wi'i, mal istijmaru? Jawaab, jaabawol ngol o wi'i, al istijmaru izalatul khariji min as-sabilayni bil ahjari aw bi kulli tahirin mubahin. Mafhum? O addi namndal ngala kadi o wi'i, neni o timmini jaabawol ngol, wal istijmaru yujzi'u anil istinja'i bil ma'i. Janngiɗen laawol. Bismillahi rahmani rahim. Tawne seeɗa mi nana. Naam, sawtul mar'a ko awra, ma sawtul mar'a, fa yanbaghi an takuna munkhafida. Hito debbo ko haani ko yo jippito, kono non a jannganay karamoko ma, ceerno ma fii yo anndu a faljii ma a hawri ka. Tayyib. Al istinja'u wal istijmaru. Su'al, mal istinja'u? Jawab, al istinja'u izalatul khariji min as-sabilayni bil ma'i. Su'al, mal istijmaru? Mal istijmaru? Jawab, al istijmaru izalatul khariji min as-sabilayni bil ahjari aw bi kulli tahirin mubahin. Wal istijmaru yujzi'u anil istinja'i bil ma'i. Tayyib. O waaway ɗon? En firay? Ayyo. Bismillahi rahmani rahim. Al istinja'u, ko woni istinja'u ko laɓɓinorgol ndiyan. Enen ka pular men Gine ga wi'en ƴettugol salligi. Mafhum? Aleykum salam. Seydi nala ton? Eyi, bismillah. Bismillah, on ka julle ɗon. Istinja'u. Ko ɗum wiyete menen ga, enen ga ƴettugol salligi. Ko faandaa ɗon, ko takkitagol, bi maana yawgol huutora ndiyan fii laɓɓintinagol. Nani? Eyi. Wal istijmaru, ko wiyete istijmaru, ko kon ko lontotoo istinja'u on. Si on tigi yahii laɓɓintinagol, o heɓaali ndiyam, maa ndiyam weeɓaa, haray no ton ko lontotoo, niyabatan anil istinjaa'i. Kon ko hino lontoo istinjaa'u no wi'ee istijmaaru, ɗum ko laɓɓinorgol hayre. Kalima on istijmaru ko yalti ko minal jamra. Jamra ɗum kam ko fetere. On faami? Ma wiye mullere. On faami? Tayyib. O wi, su'al lanndal ngal, mal istinja'u, ko honɗum woni istinja'u? En kalima arabiyya fiqhiyya. Ɗum ɗo ko konngol aarabu fiqhayankewol, bi maana shari'ayankowol. Kalima la tusta'mal fil fununi al ukhra. Ɗon faamude? Kalima on istinja'u gollitirtaake e tajwid, gollitirtaake e tafsir, gollitirtaake e taariha, gollitirtaake ka nahwu e sarfu, ka langue arabe. Ko honto ɗum ɗo gollitirtee? Ka fiqhu, hein? Ko kalima gollitirteeɗo ka fiqhu, ka ganndal sharia. O wi, "Mal istinja'u?" Ko honɗum woni istinja'u? O jaabi, o wi, "Al istinja'u," ko wiyetee istinja'u, "izalatul khariji," ko ittugol yaltay ɗum, ɗum ko yaltirta kon, "minas sabilayni," laawi ɗin ɗiɗi, "imma qubulan aw duburan," ko yaltiri yeeso ma ɓaawo. On faami? Bani Aadama no mari tere ɗiɗi yaltinirɗe kon ko haani yaltude. Jooni non, ittugol kon ko yaltirta e ɗin laawi ɗiɗi, bil maa'i, ndiyan, ko ɗum wiyetee istinjaa'u. Yani, haala kan ɗo en global, ko honɗum faamuɗen ɗo? Ko wiyetee istinjaa'u ko laɓɓinorgol ndiyan, han? Laɓɓinora yeeso maa ɓaawo ndiyan. Tawa non ko wondude e anniye dewal. Faami? Ka fiqhu kala ko wowluɗaa fii mun ka fannu dewal, ko bee tawa hino humondiri e anniye ko dewal. A fiɓay anniye wonde ko dewal wonɗaa waɗde. Ko ɗum si baraaji ɗin yotto. Li tamami sawab, la budda min ihdari niyya. A tawnay anniye on fii yo baraaji ɗin yotto, sabu Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu binniyat." Tayyib, golleeji ɗin ko anniye on ƴettirte. O gayni ɗon o wi'i, "Mal istijmaru?" Ko honɗum woni istijmar? Laɓɓinorgol hayre. Wonaa hayre tun, no laɓɓinoree kaaki, no laɓɓinoree leggal. Kono ɗum kadi en yewtay jooni neediiji mun ɗin. Wonaa kaakol wongol woo, wonaa kaydiri wondi woo, wonaa kadi linsere wonde woo laɓɓinortee. Mafhum? Ay. O wi'i, jawaab, al istijmaru, ko wiyetee istijmaru ko izalatul khariji, ko ittugol ko yaltata kon, minas sabilayni, ka laawi ɗiɗi, qubulan aw duburan, yeeso maa ɓaawo. Ittira ɗum bil ahjaari, ittira ɗum kaaƴoy. Ay, o wi'aali bil hajar. Li anna sunna tatlub minki huna salasata ahjarin fa aqal. Ko fanɗi wo kaaƴe tati laɓɓinortoɗaa. Ko ɗum waɗi o wi'aali hayre. O wi'aali bil hajari, o wi'i bil ahjaari, ittira ɗum kaaƴe. Aw bi kulli tahirin, ma ittira ɗum kala ko laaɓi, mubahin, ko dagi laɓɓinorgol. Eɗon anndi no woodi ko harmi laɓɓinorgol ka. Ɗum kan on nanii ɗum ka darsuuji e ka muhaadaraaji, ka bayaanaaji mun e ko wayi mun ka. Julɗo laɓɓinorta ko jaañe. Jaañe. Na'i ɗin, si tawii ɗi moddinii ko wiyetee jaañe kon, rawsul baqar, ɗum laɓɓinortaake. Ƴiyal laɓɓinortaake. On faami? Kaaki ñaaɗuɗi ɗin laɓɓinortaake. Leɗɗe rimayɗe ɗen kadi hara dimɗe ɗen ko ñaameteeɗe. On tigi laɓɓinortaako dimɗe ɗen. On faami? Linsere maa kaydiiri ko tawata Qur'aana no winndi e mum, maa hadiise Nelaaɗo, maa innde Alla, maa innde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no winndi e mum, laɓɓinortaake. Tayyib. Ko ɗum non wiyetee istijma. O wi'i, wal istijmaaru, o wi'i istijmaaru on yujzi'u, ɗum hino yona, anil istinjaa'i, gaa e istinjaa'u on. Bi maana laɓɓinorgol hayre nden maa kon ko dagii, laaɓi dagii laɓɓinorgol, ɗum hino waawi yonde neɗɗo on bil maa'i, ndiyan ɗan. Si on tigi heɓaali ndiyan, o waawi laɓɓinorde hayre, maa wano Kleenex, maa serviette, maa leggal, han? Ɗum hino yona, hino lontoo ndiyan ɗan, si tawii ndiyan ɗan heɓaaki. Kono ko ɓuri moƴƴude, si on tigi yahii ɓaawo hoggo, o laɓɓinorike hayre maa o laɓɓinorike leggal, so heɓii ndiyan, yo heeɗintin. Han? Yujaddid al istijma, al istinja. On tigi heeɗintina. So heeɗintinaali kadi, hino yona laaɓal. Ko on tun, si ko hayre, si ko leggal, si ko goɗɗum, tawi ko ko nandi e kaaƴe ɗen, ko yo on tigi waɗu tati, maa jowi, maa jeeɗiɗi, maa jeenay, maa 11. On faami? Ittiri non tigi heɓiri feere woo. Tawi non ko wootere heɓi haray, Alaa ko weli e hunduko ɓuri ko maɗɗaa. Naɓiɗen laawol. Bismillahi rahmani rahim. Al istinja'u wal istijmaru. Laɓɓinorgol ndiyan e laɓɓinogol hayre. Su'al, lanndal ngal, mal istinja'u? Ko honɗun woni laɓɓinorgol ndiyan ɗan? Al istinja'u, istinja'u o, izalatul khariji, ko ittugol ko yaltata kon, minas sabilayni, immorde e laawi ɗin ɗiɗi, bil ma'i, ittira ndiyan. Voilà. Su'al, lanndal, mal istijmaru? Honɗun woni istijmaru on? Al istijmaru, ko wi'etee istijmar, izalatul khariji, ko ittugol ko yaltirta kon, minas sabilayni, e laawi ɗin ɗiɗi, bil ahjari, ittira kaaƴe, aw bi kulli, ma ittira kala huunde, tahirin, laaɓunde, mubahin, dagiinde laɓɓinorgol. Wal istijmaru, laɓɓinorgol kaaƴoy koy, yujzi'u, hino yona, ko laɓɓinoree, anil istinjaa'i, gaa e laɓɓinorgol ndiyan ɗan, anil istinjaa'i, gaa e laɓɓinorgol ngol, bil maa'i, ndiyan ɗan. On faami? On faami ñaawoore nden ka? Laɓɓinortaake jaañe, laɓɓinortaake ƴiyal, laɓɓinortaake ko ñaametee. On faami yewtere nden? Si tawi ko kaaƴe ɗen on tigi heɓi, tawi o heɓaali ndiyan ɗan, al istinjaa'u afdal, laɓɓinorgol ndiyan ɗan ɓuri. Si ɗun ɗon heɓaaki, yo on tigi waɗu kaaƴe. Kaaƴe ɗen kadi yo wakkilo haa wona gila ɗe tati, haa jowi, haa jeeɗiɗi. Hara no fuuji, nani? Hein? Tayyib. Ka jaañe, si on tigi tiindike laɓɓinorgol jaañe, jinnaaji ɗin nanngay mo. Amma ƴi'e ɗen ko ñaameten bugoɗen kon, ɗun ko ɗun woni ñaameteeji jinnaaji julɗi ɗin. Naa yaa tunninan ɗi ko ɗi ñaamata kon. Mafhum? Tayyib, e rewtoto laawol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, giɗo Allah. Masha Allah, Ceerno Hammed. Barakallahu fiik. Ceerno, naane mi faala ruttude audio ma, kono tawi miɗo fiina ɗo cukaloy nin, darsu fiqhu boobooɓe fayɓe nin, cukaloy no jannga ɗo, jiwoy. Tawi meɗen, ɓe hewti, ɓe ari fii fiinagol, mi waawaari jaabagol audio ɗon e ɗon. Kono masha Allah, barakallahu fiik. Mi weltanike ma moƴƴa moƴƴa. Cheikhana, ɓee ɗoo suufiyankooɓe, ɓee ɗoo tijjaaniyankooɓe, ɓe faala tun fayda mettinde, ɓe faala tun, ɓe faalaaka nafitorde mojobere nden. Ɓe faalaaka nafitorde mojobere nden. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ceerno Saydu Nuur. Masha Allah, barakallahu fiik. Ceerno Saydu Nuur, ko mi faala ya waɗu, ko ya artu e ko Ceerno Ali Ba lanndi ma kon. Wonde so tawi haɗa anndi goɗɗum goo kadi, ko woni maana la ilaha illallahu, hara naa kon ko winndi ɗon, kon ko janngaa ɗon, hara ya ɓeyditan mo. Aɗa anndi so tawi caggal faamugol lanndal goɗɗo, si a jaabaaki namndal ngal, haray a feƴƴini yewtere nde yeeso, hara a yalti e nizaam hiwaar on. Ko ɗum woni en tampinde ka majmu'a ɗo, si namndal arii ngal jaabetaake, yimɓe naatay kaalugol piiji goo ɗi anndanɗaa hoore ma, ko ɗi gayru mubarmaj. Idan haray, min miɗo weltani ma moƴƴa, am kam a jaɓataa ƴattaade, sinaa tam, ko woni kan suufiyaagal ngal hino nanngu ma hoore nden haa feƴƴiti keerol. Dalil, si tawii arii ko yo njaɓu. Ɗum waɗi Sheikhul Islam Ibnu Taymiya maaki, "Ajaban li ahli sunna, yastadilluna fa ya'taqidun. Amma ahlul hawa'i wal bida'i, ya'taqiduna wa la yastadillun." Ɗum labira e sunna, kañum ko ya ɗaɓɓu dalil si fiɓa. Amma yimɓe, ko wonɗon ko, ɗum kan ko fiɓagol hara ɗaɓɓitaari dalil. Idan, ɓaawo tun ko en jogiiɓe faamu seeɗa, hay sinaa en joomiraaɓe gannde almuɓɓe toowɓe, kono kam eɗen waawi faamude seeɗa seeɗa si tawii kaalaama. Idan rutto jaaboɗaa lanndam ngal, so tawii ɗa anndi goɗɗum goo maana laa ilaaha illallah wonaa kon ko wi'aa ɗon, haray fa bayyin, Ɓangin, ko ɗum ɗon woni ko labaa kon e nder hiwar. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Abubakar, mi calminii ma, mi juurike ma. Mi ñaaganike ma moƴƴere ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ceerno Abubakar, an a fuɗɗoto yewtude yewtere nde labee, nde feewa, nde nanga jurol. Kono ara ham nokku goo tun waylita walam. A fuɗɗori o audio ma mo mi nangi numéro ma e dow mum. Audio ma mo na mo 1 minute 7 secondes. A wi am kam ko Qur'aana e Sunna o woni ko rewrata. Kala ceerno wowlanɗo ma, kaalanɗo ma goɗɗum ko wonaa Qur'aana e Sunna, an a jaɓantaa mo. E refti a sakkitori a wi, kono non hiɗa mari de Ceerno Ahmada Tijjaani. Ceerno Abubakar, wota compliquan hoore ma, wota tampin hoore ma, eyi, wota créan hoore ma honno de wiyetee perturbation de pensée. A faami? Ko wiyetee kon zalzalatul fikra. Sa waɗii ɗum, a tampintinoto. Am tigi, am tigi, a faami wonde diina ko sunna. Am tigi a anndi wonde diina kam ko sunna. E jooni a ruttike ka wi'i kadi miɗo mari ceerno. Ene am kam ceerno, an wo tijjaaniyanko ko heddii fow wo, sunnayanke ko heddii fow fo. Ene annabiijo sallallahu alaihi wasallam yonaari on ceerna. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam yonii ceerno. Jogitagol annabiijo ceerno maa rewirteeɗo, ñentinteeɗo, ɗum kan yonii ma diina, ko ɗum mari dalil ka Alqur'aana. Allah tabaaraka wa ta'ala wi, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun." Laatanike ma e oo ɗoo annabaajo e ñemtinirgal rewingal moƴƴal, labaangal. Ceerno Abubakar, an hambi fuɗɗiɗaa janngude Alqur'aan, fuɗɗiɗaa janngude Sunna, a yi'i ka winndi e Alqur'aana, "Laqad kana lakum fi Ahmada Tijjaani uswatun hasana." Ma a janngi e hadiise gooto ka Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alaykum bi sunnati wa alaykum bi tijjaaniya, aw alaykum bi Ahmada Tijjaani." A waawataa heɓude ɗum. Wota accu on mo Alla wi'i yo ñentine, yo rewre. Wota accu on ɗon nannga ceerno. Aɗa anndi muskila on, problème on mi yeeto ma. Yimɓe ɓen añaa Ahmada Tijjaani. Wallahi. Mi kaalanii ma ɗo yewtere. Ceernooɓe sirenɓe Tijjaaniya wonte ɓe Afrik ga fulɓe ɓe. Yimɓe ɓen añaa ɓe. Ko defandugol ɓe. Plutôt ko defandugol ɓe wona. Ahmada Tijjaani kanko kam o holli wonde kanko waliyankaaku ko e makko timmi. Waliyankaaku ko e makko haaɗi. Si tawii ɗum ɗon kam selli wonde ko o waliyu, ko e makko waliyankaaku haaɗi. A anndi kanko Ahmada Tijjaani o fennii ɓe seyhuuɓe, o fennii ɓe ceernaaɓe meɗen, fulɓe, wiyaaɓe ko waliyu, tel que Ceerno Samassa, e tel que Ceerno Mouhammad Lamine Sy, tel que Ceerno Ibrahima Niass. Am, si tawii a fennii Ahmada Tijjaani e ɗum, a wii naa o khatamal awliya, wonaa o timmoode waliyaaɓe, haray hannde kadi ko honɗum wiiɗaa ɗon? Haray a wii Ahmada Tijjaani ko fenoowo. E jooni non am, ko honno nanngirɗaa ceerno tawoowo ko kaaloowo fenaande? Miijito moƴƴa fikra on. Philosophie on miijito mo moƴƴa. Ko annabiijo haanaa jogiteede. Ɗum ken no mari dalil. Ka kitaab, ka Qur'aan, ka sunna ɗum no mari dalil. Amma Ahmada Tijjaani jogito o, addan men aaya gooto ka winndi ka tindinoɗaa ya jogito Ahmada Tijjaani, a yi'ataa ɗum. Addu hadiis gooto ka annabiijo sallallahu alaihi wasallam yewti fii Ahmada Tijjaani, on hadiise alaa. Hay hadiise lo'uɗo, non authentique alaa e bannge ɗum. Haray min miɗo faalaa, ɓay hiɗa yiɗi oɗo sunna, e Ousmane Ba Gabon, yo Allah reenu mo. Miɗo ñaaganoo mo moƴƴere ka Allah, on ko ɓiɗɗo gorko goy. O kaalanii ma goonga, o wi'i, hay waare nden hari am kam a accitaa ɗum de. Kono non jooni a yaafike waare maa nden, holli wonde a fokkitii fokkitande sunna, ey jaɓu ɗum, yahu ndun yaadu ɗon, nooto sunna, jaɓu sunna, ɗum naa ko hulɓinii. A faami? Kala accituɗo meere, o accitiri meere nden sabi Allah, o jokki soobee on, hay so o jarribaama, résultat makko on o moƴƴoyay. Wota hulu ɗum, wota ɗenƴo ɗum. Ta ɗenƴo goɗɗo, ta hulu goɗɗo ɗum. Wallahi, si no marno dalil jokkugol Ahmada Tijjani ka Qur'an, no marno dalil jogitagol mo ka sunna Annabiijo sallam, lama sabaqtumuna ila dhalik. On attotano ko men e ɗum, en fof harayno ko ɗon wonɗen. Wota sikku ɗum ko inimitié ni, ko ngayngu ni, laa, wona adawa, wona jalousie kadi. Ko goonga, addiinu an nasiha. Diina kam ko laaɓal reedu. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe julɓe suɓɓe tedduɓe. Caggal salmingol on, juuro on e juurande Islam, ñaagano on moƴƴere ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Min kam miɗo yiɗi yo en faamu huunde wootere, en fof e meɗen ko moƴƴere faalaɗen. Tijjaaniyankeejo ɗo ko moƴƴere faala, sunnayankeejo kam ko moƴƴere faala. Kono wallahi, ko woni e hoore laawol moƴƴere nden ko jokkuɗo sunna Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam. Ceerno Hammeede o no heewi maakude audioji ɗin o ɗuɗɗina, onon suufiyankooɓe ɗum no metta on. Kono yaafee. Oo ɗoo neɗɗo, hay si on sikkii ɗon ɓuri mo ganndal, kono kam o ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa, ko neɗɗo laaɓuɗo reedu. Hay si ɗon ɓuri mo fasaaha, kono kam himo laaɓi reedu. Mo yiɗi goonga. Awa haray muskila on ka woni ɗon hakkunde as-salafiyya wa suufiyya min baab at-tijaniya, ka dambugal tijaniya ɗo, wonaa yon sikku ko ngayngu. Wonaa laa ilaaha illallahu sunnayanke ɓen añi. Naam. Wonaa astagfirullaha ɓe añi. Wonaa salaatu ala nabi ɓe añi. Ko bidiyaaji addaaɗi ɗin nder ton, e shirkiyaatji ƴettaaɗi ɗin bakaa nder ton, e kufriyaatji keeferaakuuji, konnguɗi ɗi anndanɗaa hoore maa ɗi yaltinay goɗɗo diina, ɗi naɓa mo e daarul kufri, ɗi naɓa mo e honnude e galle keeferaaku. Naam, ko ɗin ɗon yimɓe sunna ɓen wi'i haanaaka diina. Ko honno oo ɗoo neɗɗo, Muhammadul Bikri, honno o winndirta ndee ɗoo deftere? Yani honno o winndirta, ko honno Muhammadul Bikri waawiri wi'irde Salaatul Faatihi ko wahayu? Tawi le wahayu accitii argol duuɓi 1150 duuɓol, si ceerno makko jibinaa Ahmada Tijjaani. Alla yeetike en wahayu alaa hannde kadi, "Al yawma akmaltu lakum diinakum." Mi timminanii on diina mooɗon. Neeɓi seeɗa tun Annabiijo sallallahu alaihi wasallam faati, si Muhammadul Bikri ari wi'i, Salaatul Faatihi on ko wahayu e makko. Onon on wi'i wonde Musaylamatul Kazzaab, o wi'i ko wahayu ari e makko, on ɗon ko keefeero. E on jaɓaali non aha e Muhammadul Bikri kan wi'e kanko kadi o wowli konngol keeferaaku. E Sajjajatu bintu Haris, on o wi'i no wahoyineede e makko. O wi'i ko o addi kon no ɓuri laawol Annabiijo sallallahu alaihi wasallama. En fof, onon Tijjaaniyanko, e Sunna, e Shi'a fof, wi'i o ko keefeero. Sajjajatu bintu Haris. Sahaabaaɓe Nelaaɗo yanoyi e makko, nanngii mo, haɓɓii mo, warii mo fii mo wowli ngol konngol. Ko honno jaɓiranɗon kan Ahmada Tijjaani wonde Salaatul Faatihi makko on no ɓuri Alqur'aanaare nden, nde fota e shirkande Alqur'aana 1000, 6000? Miijitee ngol konngol moƴƴa. Wallaahi, si on jaɓay goonga, jaɓee goonga. Si on faalaaka goonga, tertee. Man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. A faami? La ilaha illallahu, astaghfirullah, salatu ala nabi, tilawatul Qur'an, hifzul Qur'an, muzakaratul ahadis, ɗum ɗo yoni neɗɗo zikrullahi jalla wa ala. Si goɗɗo jangi Qur'ana, o jangi la ilaha illallah, o ɗuɗɗini, o waɗi astaghfirullah, o waɗi salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Tawi ɗum ɗo yonaari wonde e oɗo ko jantiiɗo Allah, ko wirdiiɗo, ko selli. Tawi ko be Jawharatul Kamal, ko be Salatul Fatihi. On tigi humoyke Nelaaɗo, humike sahaabaaɓe ɓen, Al Khulafa'ur Rashidun. On wi o wayna ɗon humete ko be Ahmada Tijjani, berberjo Arab, berberjo africainjo. A faami? Mo fii mun anndaaka si naa e laawi suufiyaagal. Naata e ngol ɗo laawol hannde, yalta janngo, naata e ngol ɗo hannde, yalta janngo. No Ali Harazim sifori non ka Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Tawi ko ɗum woni golle makko haa o sinci ngol laawol. O wi'i Allah jonnii mo yo timmin diina. Tawi le hiɗa anndi diina timmi yo Ceerno Abubakar. Ceerno Seydu Nuur, hiɗa anndi diina timmi, aaya Qur'aana selli e ɗum. Oo ɗoo ari o wi'i Alla jonnii mo yo timmin diina kan. Refti o acci salaatu mo Nelaaɗo maaki yo du'ore on e muuɗum. O moƴƴini salaatu goo, o acci ko Nelaaɗo jonnanoo kon. Kon ko o moƴƴini ɗon, kon ko o ƴetti ɗon e juuɗe Ceerno makko Muhammadul Bikri, o wi'i ɗum no fota e Alqur'aana. On wi'i yo yimɓe ɓen wi'u ɗum ko diina. Onon wi'ee ɗum ko diina, julɓe kan jaɓaali ɗum ko diina. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ceerno Demba Sall. Barakallahu fiik. Mi juurima, mi salminma, mi ñaaganike ma moƴƴereeji ka Allahu subhanahu wa ta'ala. As'alullaha jalla maulana an yuhsina khatimatak. Barakallahu fiik, mi weltike, mi weltike moƴƴa moƴƴa, ay no feewi. Wallahi, onon kan fulɓe jeeri, fulɓe Senegal, fulɓe Mali, fulɓe Mauritanie, yo Allah ɓeydu barki, yo Allah accitu laawol, yo Allah firtu arsike. Onon wontirɓe diaspora ton, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, mi ñaagike mo, yo yanyan on moƴƴereeji, yo accitu laawol, yo foccu moƴƴereeji. Allahu akbar, wallahi mi weltike Demba Sall, mi weltike Sall, yo Allah ɓeydu barki. Barakallahu fiik. Insha Allahu haray ɓe suufiyankooɓe, tijaaniyankooɓe ɓe wonɗen gerdude. Daiman wa abadan, hiɗen ñaagoo Allah, yo Allah tabaraka wa taala hollu ɓe peewal. Yo Allah tabaraka wa taala hollu ɓe butlaan i'tiqadatihim. Wallahi pille maɓɓe ko meere, pille maɓɓe ko meere, ɗum ko ko ñawi. Ey, kono seytaan, seytaane kan ko aduwwun mubiin. Wallahi seytaan kana lil insani khazula. O janfoto, o hodoto. Ko ɗum waɗi o aray o soka ɓerɗe maɓɓe ɗen, si a wowlanii ɓe goonga, ɓe seytina, ɓe ƴattoo, ɓe tikka. Annabi sallallahu alaihi wasallam no maakayno, "La taghdab," wota tikku, wota seytin. E ɓee ɗoo kam seytaane inna on yawaama, on yennaama, on ƴettaama. Wota on accu o duña ɓe oo ɗoo fitna. Wallahi, ɓe waɗa muqawama goonga, ɓe dartoo goonga on. Eɗen anndi le kala julɗo dartiiɗo goonga, o jaasina yimɓe ɓen. E on mo dartii goonga on, o jaasini yimɓe ɓen, o sikki mo ɓuri yimɓe ɓen, o woni mutakabbir. Ajarana Allahu min al-kibriya. Yo Allah woɗɗin en ɗum. Aray Ceerno Demba Sall, a weltanaama, a juuraama, a ñaaganaama moƴƴereeji an fof. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraawo siɗɗo. Am a wi'i si tawii Muhammadul Bikri wi'i Salaatul Faati ko wahayu ari e makko, ko malayka jonni mo, onon haccati mo ngalaa e ɗum. Idan ko fii hen ɗum non, si ulamaa'ul Islaam ñaawii Muhammadul Bikri, ñaawii mo hukmul kufri, ko honɗum ɗum woni on mettirande? An a wi'i haaju ma alaa e ɗum. Et puis kadi, hiɗa yewtude yewtere, franchement, mi anndaa ko honno nde gasata faamoreede. Ko Salaatul Faatihi wonɗaa wolde fii mun kaa ko Salaatu ala Nabi? Sabu Salaatul Faatihi ko feere, Salaatu ala Nabi arɗo on Salaatul Ibrahimiyya, waɗeteeɗo ka tayya o. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ko o wi'etee salaatu ala nabi. Amma on salaatu mo wonɗaa wi'ude ɗon, himo mari innde, ko Salaatul Faatihi. Mi wi'i ma hay prononciation on no mankir ma, wonaa Salaatul Faatiha. Si a wi'i Salaatul Faatiha, aray a wi'i julde e dow Faatiha. Ko Salaatul Faatihi, Salaatul Faatihi. Jooni on Salaatul Faatihi ɗon, ko اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. Haa ka annduɗaa no joofi ɗon. O e Salaatul Ibrahimiyya na o gooto. Salaatu ala nabi wonɗo Salaatul Ibrahimiyya on no mari dalil. Allah tabaraka wa taala wi'i, "يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." O atti o wi'i, "إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." Refti sahaaba en lanndii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Men anndi Allah kam e malaa'ika hino juula e ma. فكيف نحن نصلي عليك؟ Menen non jooni ko honno men juulirta e ma?" Nelaaɗo maaki, "قولوا." Ñande Rasul sallallahu alaihi wasallam maakuno ɗon, "قولوا." Ko "اللهم صل على محمد الفاتح" o wi'uno, "لما أغلق." Ko maaki, "قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. So tawii non wonii duuɓi ujunaaje timmuɗi, ujunaare timmunde, duuɓi wuluure, 1150 years, 1150 ans, duuɓi 1150, Muhammadul Bikri addoyi Salaatul Faatihi, o wi'i ko wahayu. Tawi wahayu lanni, onon on wi'i Musaylamatul Kazzaab ko kaafir. Fii hen ɗum Musaylama woniri kaafir? Ko sabu konngol makko gootol, o wi'i, "Uuhiya ilayya. Uuhiya ilayya. Yuuhaa ilayya." Musaylamatul Kazzaab o woniri kaafir, limaza? Fii hen ɗum? Ɓay o wi'i, "Yuuhaa ilayya," o wi'i, "Wahayu no arde e am." Ɗum onon Tijjaaniyankooɓe, Sunnayankeeɓe, Shi'ayankooɓe, denndaangal fof mazahibuuji e ahzaabuuji, hino fottani wonde Musaylamatul Kazzaab ko kaafir, ɓay o wi'i wahyu arii e makko. E jooni non ko hatta Muhammadul Bikri kan wona kaafir, kanko kadi o wi'i wahyu arii e makko. Yani on alaa gollitirde haqqil, onon wallaahi onon haqqillaaji mon ɗin ko ɗi, onon kon yimɓe haqqillaaji mon ɗin ko junnitaaɗi. Wallahi, vous vous êtes déracinés moralement. Your psychologies had been stained. Onon kon yimɓe ɓe haqqillaaji mon tunninaa. On waawi wi'ude Musaylamatul Kazzaab ko kaafir, sabu o wi'i wonde wahyu no arde e makko. Muhammadul Bikri kadi wi'i wahyu arii e makko. Karamokooɓe Islaam wi'i mo ko kaafir sabu ngol konngol ɗon. Onon hiɗon ñaapitaade non jooni seytina fii ɗum. Tayyib, nayi ka Salaatul Faatihi. Honto Nelaaɗo janngi Salaatul Faatihi? Honto Nelaaɗo maaki Salaatul Faatihi? Addii ɗum. Addu hadiis, hay si ko hadiis mawduu, shaaz, ka Nelaaɗo janngi Salaatul Faatihi. Idan menen yonii men ko Nelaaɗo maakunoo kon, "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Menen ko on men juulirta e Nelaaɗo. Ko on men juulirta e Nelaaɗo. Jumaarje ɗen men ɗuɗɗina. Ɓay Nelaaɗo maaki, "أكثروا من الصلاة علي يوم الجمعة." Ñande juma men ɗuɗɗina ɗum. Menen men alaa yiingo ɗum argol waɗa kurunwol, weƴƴita baanawil, danewil, jogoo jikiriiji fotayɗi e subhaanallahi lazim. Ane hiɗa ndaara filmu Shaolin, filmu monk, Shaolinɓe ɓen. A yaari jikiriiji ɓen Shaolinɓe gomɗinɓe wonde Alla ko bebediiru. A yaari ɓen ko jikiriije jogii, ko sifa ɗen jogiɗon ka wirdu mon. Hiɗon nanndintinaade e yimɓe ɓe alaa diina, si on yeetaama ɗum non wartoɗon, faaleɗon ñaapitaade, wonon e ƴattagol. Idan, Ceerno, accu. Accu. Faami? Si a wi'i an a suuɗotaako, menen kadi men suuɗotaako. Honto men suuɗotoo? Ko an kaali e yewtere maa goo wi'uɗaa, si a yi'i miɗo wowla ɗum ko ɓay ko WhatsApp, hara ɗum ko face à face, a taƴayno lan daande. A waawi lan meemude daande? Honto tippuɗaa? Man anta? Who are you? Qui es-tu? Donc, min ko kan haala ɗon, mi tawi an d'abord taw a faamaa l'islam, haɗa faalaa wowlude innde islam, hay tariqa tijjaniya mo wonɗaa e mun on a anndaa mo. A faami? Menen men heɓa e nder ɗum, men tawi ɗum, men tawi mawɓe amen ko khulafa'u tariqa, ɓe janni men ɗen defte, ɗe jogii ɗon defte pocon pacanje, kombosje. Men janngi ɗen e alluuje, refti men faami oo ɗoo goonga, men anndi ɗum ko meere men wallini. Men rewtantaa ɗum. Haaju amen alaa e convaincugol on. Déjà goɗɗo wi'uɗo, "Mi faalaaka peewal," wota yewtan fii peewal. Haaju maa e wowlangol on. Insan summun bukmun umyun. A nanaali ko Alla wi'i kon? Ko hum laa yarji'un. Donc, si ɓernde goɗɗo sokike, o wi'i, "Mi faalaaka goonga ko wowluɗaa o," haaju amen e fii yontigi feewu. Y a-t-il combien de millions de musulmans aujourd'hui? Millionji, millionji julɓe hannde jaɓuɓe sunna. Onon on wi'i ko e hoore sunna wonɗon, hiɗon acci ko Nelaaɗo waɗi kon, hiɗon ƴetti ko sheykhuuji bandiiji, berberji, Maroc e Algérie en ko sinci addi e diina. Hiɗon faalaa dallinorde ɗum. Et puis mi yewtii ma haala ka audio am ngaɗa, wattani haqqil, acci jaaboɗaa nden toɓɓere. Leyɗe ka Tijjaaniya on mari doole ɗon, ka ɗuuɗuɗon ɗon, ka tawata hiɗon accanaa ɗon ko on fewjooɓe. Ɗen leyɗe ɗon e leyɗe ka sunna won ɗon, ko honto yimɓe ɓen ɓuri feewude? Ko honto sharia wonaa ñaawireede? Maroc ka o tariqa Tijjaaniya woni ɗo, capital Tijjaaniya o Maroc ɗo e Algérie. Maroc hay 2%, even 2%, 2% of sharia alaa ka sharia maɓɓe. Sharia leydi ndin, constitution on ko wiyetee civil law on kon, hay 2%, 2% alaa nder ton. Arabi Saudi ndi leydi ndi añuɗon, mettayndi on ɗon ndi Alla yiɗi. Qur'aana ko e mayri jippi, qiblatul muslimin. Kala juuloowo julde makko sella ko ɗon o fewtata. Annabi ko ɗon jibinaa. Sahaaba en fof fayda ko ɗon jeyaa. Ndin leydi mettayndi on ɗon, ndin no ɲaawirde sharia. Ɓe taƴay junngo gujjo. Ɓe waɗay hiddu waɗɗo zina. Ɓe waɗay rajmu. Si ɓe nanngii droga luttii ka kaso. Si debbo ɓoorike yahi e hoore laawol on ko henndeteeɗo sokee, waɗee loyru sariya. Mo nanngidaama e sigareeti ko regilteeɗo. Honto sharia woni Maroc ka leydi Tijjaniya? Idan onon on alaa peewal. On alaa peewal. Hiɗon mantora ɗo laawol meerewol, haray Ceerno wattan haqqil. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Machallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ceerno, nani am ko kaalata? Jawharatul Kamal no mari dalil e Qur'an. Ceerno mon no wi'a ka Jawharatul Kalam, ka Jawharatul Kamali. Wa salatukal asqam. Asqam. Kalimatu asqam. Ɗum ko honto yalti? Mufadala saqim. Saqim. Ko ill, o sick, ko wiyetee kon, hono de malade, huunde nawnunde. Subhanallahil azim. Hey, Ceerno, but no problem. My phone is just getting discharged, inshallah. I would like you to give an appointment tomorrow so that we're gonna meet and discuss about the issue of Salatul Fatih and Jawharatul Kamal. Jooni ko mi faala, phone an on ɗo, téléphone an on ɗo ko 11% heddi, and the time is just going to 2 a.m. here in Guinea, 2 a.m., fewndo ɗo ko 2 heures du matin ni. Hari ko yewtere tun mi marno en ligne e téléphone e radio goo, ko ɗum waɗi haa jooni mi ɗaanaaki. Jonnu rendez-vous janngo. Ɓe accitana en plateau on, fof pottito. Hara téléphone an on no charge, jooɗoɗen yewten. Haa Ceerno, ko hoore nden mi darniray ma. Ko hoore nden darortoɗaa. Wallahi, si a jonni tan, enen ɗiɗo en jooɗike ɗo, ka plateau ɗo, audio question réponse. Mi posante question ji 11 fii tariqa Tijjaniya. Sa waawi firtude hay gooto, bi dalilil kitaabi wa sunna, mi jokkete ka Tijjaniya. 11 questions. Saɗa faala mi waɗay ɗi 22, two dozen, or 24. Mi waɗay ɗi 24 questions, deux douzaines. Question ji, si mi landike ma ɗin fii Tijjaniya, hay gooto la firtata. Heɗon e ngol laawol on anndaa ngol. Min mi gaynidi e ma wurin ka wi'ɗaa ɗon, haaju ma alay ko Muhammadul Bakri wi'i, Muhammadul Bikri wi'i Salatul Fatihi ko wahyu kon, an haaju ma alay ɗum. Kono non ko e makko Salatul Fatihi iwi. Izan si masdar huunde nden, source mayre nden, ka nde iwi ɗon woni tu. Heɗo yewtere ma ko kaalɗaa kon. Min mi gaynidi e ma. Ka wi'ɗaa ɗon haaju ma alaa e Muhammadul Bikri ko wi'i kon Salatul Fatihi ko wahyu. Anndi en gayni, jaka a hoolaaki Ceerno ma on. Jooni a hoolaaki Ceerno wallifiiɗo, winnduɗo Salatul Fatihi on. Ko honno waawɗaa hoolorde non laawol iwngol ngol e makko? An hiɗa hoolii bireediwal ngal, kono a hoolaaki fuur ka bireediwal ngal iwi ɗon. Hihi. Hiɗa hoolii teewu ngun, kono a hoolaaki nagge hirsaange ngen. Hiɗa hooli maafe kon, kono a hoolaaki wureere ka defaa ɗon. Subhanallah. Salatul Fatihi ko hombo winndi ɗum? Man huwal muallif? Ko Muhammadul Bikri. Si an non a wowlii, a kaalii ɗo fof nani, wonde an haaju ma alay ko Muhammadul Bikri wi'i ɗum ko wahayu. Parce que hiɗa anndi ngol konngol Muhammadul Bikri ko kalima kufriya non, ko konngol keeferaaku non. Izan an a jaɓaari wonde Salatul Fatihi on ko wahayu, kono non a jaɓii hiɗa rewirde ɗum Alla. Amma non wallifiiɗo Salatul Fatihi on, kanko e mo inni ɗum ko wahayu. Izan onon ɗo ɗiɗo ko hombo jokketee non jooni? Menen men accataa ka iwi ɗon, men jokka an jokkuɗo tun. Amma jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala, a faamaari ko mi yewtu maa kon. Kere ɗon ɓuri yimɓe sunna ɓen jantagol innde Allah. Accii ɓannen defte ɗen, defte yewtuɗe fii ko wirdetee, ko jantetee kon. Ndaara azkaarji ɗin ka sunna, ka defte sunna. Hara ko nde deftere tosookere wi'eteende Hisnul Muslim. Ndaara ko woni nder ton kon ko Allah jantortee e ko jogi ɗon kon si tawii no fota ɗuuɗude. A faami? Ndaara, yimɓe sunna ɓen hay si mbabba waɗi hito no woodi ko ɓe jannga. Hay an o neɗɗo mo mi fotti ɗo jarribaaɗo, no woodi ko janngee e fii maaɗa, yo Allah dandan bone ko pooɗondirɗen kon, wota seytanuuru wonduma majjinde ndun majjina, yaafoɗaa non de. A faami? Yaafoɗaa. Amma ƴattondirol ngol ɗun ɗon kan en haldi wallinen ɗun to. Ɓay non a wi'i débat, téléphone an on min o décharge ɗo fewndo ɗo nini ko 2 AM here in Guinea. Woni 2 heures du matin ɗo e hoore téléphone an on ko 10% heddi. Jooni non jonnu programme janngo. An, mi anndaa si ko Abdul Karim, est-ce que honno jonnu programme ka plateau ɗo? Humpondiren e denndaangal organisateur ɓe nga, ɓay min naa mi hooreejo ga. Ɓe accitana en plateau on janngo, aren fotten. Leer mo faalaɗaa wo waɗen débat fii Tijjaaniya ndaara. Mi lanndoto ma douzaine ɗiɗi lannde. Lannde 24. Wallahi billahi hay gootal a firtataa. Douzaine ɗiɗi, two dozens questions. Si mi lanndike ma ɗen hay gootal a firtataa. Si a firtii ɗe ala daw'il kitaab wa sunna, tawa heɗitiiɓe ɓen goonginii ɗun ɗoo dalil ma on ka Qur'aana iwi maa ka sunna, mi jokkete ka Tijjaaniya. Faami? Naa an on tigi fuɗɗi yewdude fii tariqa Tijjaaniya. Si on tigi inni ɗun ko baatil, ko meere non, miɗo jogii preuve. Si mi innii ma shirkuuji no nder ton, I have my evidences. Defte mon ɗen, en adday ɗoo photo. Deftere nden adden ko winndii nder ton kon talasim. A faami? Talasim wa tamaim, talki e baakanji. Ko woni kon ka deftere wi'eteende Fathur Rahmani Rabbani, nden ko fitannde Ahmada Tijjani. Donc, akhil karim, ko wonɗen yewtude kon, accu yewtiren binndi. Jooni non ɓay mo bee men no hooli, heɗa hooli a accitataa, miɗo hooli le mi jokkataa ɗun, accu waɗen rendez-vous, fotten ga. Tijjaaniyankoojo goo no ga, na ñande goo wi'ano o wi sanatawajad. Mi tanƴini o wifiino o yahi. An non wi'uɗo confrontation a waɗay mo, jooni wonu prêt, waɗanaa e ñalaande. Na min watta ñalaande, inchallahu taala, fotten ɗoo lanndondiren ndaaren. Min mi heɗike audio maa goo ka wowlata Cheikhul Islam Ibnu Taymiya haalaaji, ko ɓaynaa e on majmu'a mi jeyaa. A fankayno buɗe, parce que hiɗa wowlude fii mo a anndaa fii mum. Et puis hiɗon tooñude yimɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa, ɓe alaa almaamiijo ñentinteeɗo à 100% mo konnguɗi mum ƴettete à 100%. A faami yewtere nden? Almaamiijo sunna on, karamokooɓe ɓen ko janngeteeɓe e juuɗe mum fii yo sunna faame. Onon non on reway woni karamokooɓe mon ɓen, sabu si ɓe faljii on jokkay ɓe. Si ɓe unike on unoto. Ahmada Tijjaani faljii. An tigi hiɗa anndi ka biographie makko ko o sifii wonde ko taaniraawo Nelaaɗo, heɗa anndi ɗun naa ko selli non. Parce que hiɗa anndi ka winndi ɗon ka Jawahirul Ma'ani ko Ali Harazim wi'i kon. O wi'i, "Wa haza jara yaqazatan la manaman." Hadhihi al hadisa jarat yaqazatan la manaman. Wonde Ahmada Tijjaani e Nelaaɗo ɓe yewti, o lanndike mo fii dambe, haa Nelaaɗo wi'i mo, "Anta ibni haqqan." Hiɗa anndi Ali Harazim wi'i ɗun ko kene teɗɗan. Duuɓi non 1150 e goɗɗun. Ça, c'est quelle philosophie, ça? What a nonsense. So, kono non foy mum, please forgive me. I like you so much, brother. Min hiɗa wela lan parce que ko a pullo, hiɗa yiɗi kadi dartanagol ko faalaɗaa kon. Miɗo faalaa ye yewtu. Jonnu tan, inchallah, jama on heɗo en. Laaɓay pos on tuman. Salamu aleykum wa rahmatullah.